Juulip 18-ianni 1909 Ilulissani Zionip oqaluffiani persuarsiornartumik pisoqarpoq. Tassami Sisimiormiut nukariit ajoqersuiartortitassatut tanngeqartinneqarput, angutaallu ajoqiuneq Samuel Olsen qaaqquneqarsimavoq. Angajulleq Gustav Olsen palasinngortinneqaatigaluni Avanersuarmi ajoqersuisussatut tanngeqartinneqarpoq. Nukaalu Julius Olsen Ammassalimmi ajoqersuisussatut. Julius Olsenillu kingorna oqartarneratut taava tunussutigiilluta aallarpugut. Ajoqersuiartortitassatut tanngeqartinneqarportaaq Ilulissarmiu Sigmund Rosbach, Gustav Olsenip Avanersuarmi ikiortissaa. Avanersuarmi ajoqersuisoqalernissaa avannaani palasit 1906-imi ataatsimeersuarnerminni aalajangiunneqarpoq. Aalajangiunneqarportaaq ajoqersuisut kalaaliunissaat. Danmarkimi iliuuseqartoqapallappoq. Ukiaagaalu Den Grønlandske Kirkesag pilersinneqarpoq. Tassa peqatigiiffik imminut ingerlattoq. Siunertaralugulu kalaallit qallunaallu ilagiivisa attaveqatigiinnerisa nukittorsarnissaat. Tassa Avanersuarmi ajoqersuineq 1909-miit ukiuni 27 peqatigiiffimmit ingerlanneqarpoq. 1936-mi naalagaaffimmit tiguneqarnissami tungaanut. 1900-kkuttaaq aallartisimalaarneranni ilisimasassarsiortartoq Knud Rasmussen piareersaateqalereersimavoq taavani pisiniarfiliorniarluni. Mylius-Erichsen 1902-miit 1904-mut taavani ilisimasassarsiormat Knud Rasmussen peqataasimavoq ilisarisimasaqalereersimallunilu. Neriorsorsimallugillu ajoqersuisoqalernissaa sulissutigiumallugu. Kristumiussusermi Avanersuarmiut 1800-kkunnili tusaamavaat. Qeqertarsuatsiaat kitinnguanni Akunnaarmiu Hans Henrik Suersaq 1855-imiilli ukiuni arfinilinni inooqatigisimagamikku. Taassumalu kristumiussutsimik oqaluttuuttarmatik. Suersaq ilisimasassarsiortunut ilaalluni taavunnarsimavoq uniinnarallarsimallunilu. Ajoqersuiartortitat 1909-mi Avanersualiarmata Knud Rasmussenip ilagai ikinngutiminut Avanersuarmiunut ilisaritsikkiartorlugit. Sulissutigiumasatullu neriorsuutigisimasami eqqortinnera aamma takutikkumallugu. Kujataaniit Avanersualiat Uummannamut nunnipput. Taanna umiarsualiviimmat. Sapaatip akunnerisa marluinnaat ingerlaneranni pisiniarfik ajoqersuiartortitallu illussaat marluk napparneqarput. Tikittut namminneq umiarsuarmiut minnerunngitsumillu Avanersuarmiut suleqatigiilluarnerisigut. Ajoqersuiartortitat Gustav Olsen Sigmund Rosbachilu aallaqqaataani oqaatsitigut ajornartorsiorsimaqaat kitaamiut Avanersuarmiullu oqaasii assigiinngeqimmata. Kisianni ilagiuarnerisigut inuttaat oqaasiilu ilikkariartorpaat. Aallaaniaqatigisarpaat unnukkullu illut ilaanni aliikkusersoqatigiileraangata ilagisarlugit. Aliikkusersoqatigiinnerni oqaluttuaqattaannerusarput. Oqaasii ilikkaramikkik ajoqersuiartortitat aamma akuliuttalerput. Oqaluttuarisarpaat pinngortitsineq, inuit ajortilinngornerat, oqaluttuarisaq Avanersuarmiunut paasiuminaatsoq. Sunami ajortuliaanersoq nalugamikku. Paasineq sapivissimavaat ajortuliat suunersut. Isumaqartarput tassaasut kukkullatsiartarnerit ataasiakkaat. Taamaattumik aamma saammaassinermik naammagittarnermillu Guutip pigisaqarneranik oqalunneq paasiuminaatsittaqalugu. Gustav Olsenip nulia Ane Sofia tussiusiortutta Rasmus Berthelsenip panigaa. Taavaniingaatsiaannarluni Avanersuarmiut arnartaat ikinngutigalugillu suleqatigillualerpai ajoqersuinermut aamma iluaqutaasumik. Tassami paasinarsisimavoq Avanersuarmiut angutinik arnanillu immikkoortitsinerat pissutigalugu ajoqersuiartortitat angutitaasa Avanersuarmiut arnartaat oqaloqatiginerluunniit sapersimagaat. Nunaqqatigiit imminnut ersigalutillu pasilleqatigiittarnerat ippassaq tusakkatsitut Tunumi nalinginnaasoq Avanersuarmiut naluaat. Tikittunit isumaqarfigineqarput ulluinnarni inuunerminni inussiarnersuusut toqqissisimaqalutillu ilagisariillu imminnut asaqatigeeqalutik inuusut. Kisianni ajoqersorneqaleqqaani allanisulli aamma akerlilersorneqartarput pingaartumik angakkunit. Taakkumi pissaanerat milliartulerpoq, angakkullu pissaaneqaleqqikkumallutik tamaviaarlutik akerlilersuisarput. Kisianni ajoqersuiartortitat akerlilersuisuminnut ikiortitsigissaarput. Tassa angut ateqartoq Ulloriaq. Ajoqersuiartortitat tikeqqaarneranniilli Ullorissap ikiulersimavai. Taassumami Knud Rasmussen 1904-mili qinnuigisimavaa ajoqersortissaminnik taavunnartitseqqullugu. Ulloriaq poqersimaqaaq, kitaamiullu oqaasii tassuuguinnaq ilikkarlugit oqaluttaasalerlunilu. Oqaluttaaginnartanngilarli. Ajoqersuut nutaaq pigiliutilertoramiuk nunaqqatiminut oqaluttuarisarpaa nassuiartarlugulu. Ajoqersuisut angalagaangata oqaluttaajutigaluni ilisimasortaasarpoq. Taamalu atassuteqaataanermigut ajoqersuiniarneq oqilisartaqalugu. Upperisatoqaq malillugu inerteqquterpassuit angakkullu upperiunnaaqqulluit nunaqqatini kajumissaartuarpai. Oqaatigineqarsinnaavoq ajoqersuinermi suleqataavissoq. Taavanilu ajoqersuisut akerlilersorneqannginnerunerannut Ulloriaq pisooqataanerpaavoq. Oqaluttuarineqarpoq angakkunik tatiginninnginnini Ullorissap ima oqaatigigaa: Angakkut oqartaraluarput inuit napparsimasut ajorunnaarsissinnaallugit. Uangali qangali paasereerpara inuit ajoquteqangaanngitsut kisiisa ajorunnaarsinniartaraat. Toqussutissaminnik napparsimasut ajorunnaarsinniarlugit misiliinngisaannarput. Tassami napparsimaruluttunik angakkut ajorunnaarsitaannik suli takunngilanga. Tamakku eqqarsaatigileraangakkit ingallunga angakkut upperiunnaartarpakka, Ulloriaq oqarsimavoq. Oqaatigineqareersutut Avanersuarmiut ajoqersuiartortitanik ilassinnilluarput. Ajoqersuigaangata naalagiartitsigaangatalu ornigukkusuttarsimaqaat. Gustav Olsen taamaalluni angalalluni nunaqarfimmut inuttujaamut pigami inuit tamaasa ataatsikkut katersorsinnaasimanngilai illut angisoortaqanngimmata. Ullut ilaanni ilisimavimminiit anigami uissuummisimaqaaq. Nunaqarfimmiut unnuaanerani apummik qarmaallutik isaasalerlugu oqaluffiliorsimapput. Nunaqarfimmiut tamarmik tassaniissinnaapput oqquartumi Gustav Olsenillu nunaqarfimmiut tamaasa tassani naalagiartissimavai. Gustav Olsenip Avanersuarmut 1909-mi tikinnerminiit ukiut pingasut qaangiuttut Avanersuarmiut kuisittut siulliit 1912-imi februarimi kuivai. Aappariit pingasut kuineqarput, tupinnanngitsumillu Ulloriaq nulialu kuiseqataapput. Gustav Olsenillu ullorsiutimini pisimasoq ima allaaseraa. Tamatuma nalaani akuersaarsinnaajunnaarsimavarput ullup qaamaniminngua kisiat initsinni qaammaqqutigissallugu. Taamaattumik igalaavut annoraaminermi qaqortumik saaguagut inimilu erfalasuaranngualerluta. Nerriviaraq qaqortumik qalilerlugu naneruuserlugu Biibililu qaavanut ilillugu altaritut atorparput. Persuarsioqaagut oqaluffimmiittutut misigisimalerluta. Kuisittussat kalaallit annoraanik qaqortunik annoraaqarput. Nalunanngilarlu killisimaqisut pingaartumik kuisissallutik seeqqummileramik. Aappariit pingasuusut kuisereeramik aamma kristumiutut katisinneqarput. Ukiuni tulliuttuni kuisimasut amerliartorusaartuarput, ajoqersuiartortitallu nikittaallutik naalagiartitsisarput. Gustav Olsenip Avanersuaq 1921 qimappaa taavanimiut affaat kuereerlugit. Kingoraartigaalu illuni Jens Olsen. Avanersuarmiut taamani 120-usimapput. Nunatsinni inersimasut kuisittut kingullersaraat Avanersuarmiu nukappiannguaq Imeraarsuk 1894-imi inunngortoq. Taanna Canadap politiivini ukiorpassuarni sulisimavoq, aatsaallu nunavimminut uterami kuisilluni maajip 20-anni 1934. Aqagu juullisiorsimanernik allakkat marluk tusarumaarpagut. Juullisiorsimanerit pillugit allakkat marluk ullumi tusassavagut. Siulleq Aasianni 1906-imi pisimavoq, kingullerlu Avanersuarmi juullisiorngaarnerulluni. Siulliit Aasianni 1906-imiit 7-imut palasiusup Erik Jespersenip Christian Ludvigsimut allagarai. Erik Jespersen Bornholmimiuuvoq, 1904-miillu 1921-mut nunatsinniinnermini illoqarfiit sisamat palasiuffigai, siullermik Ilulissat, taava Aasiaat Uummannarlu kiisalu sivisunerpaamik Qaqortoq. Allaffigisaa Christian Ludvigs taamani Københavnimi palasiuvoq, saniatigullu Den Grønlandske Kirkesagip atuagassiaani aaqqissuisuulluni. Erik Jespersen juulliaaq aqaguttoq piareersarnertik aqaguanilu juulliaarsiornertik pillugit ima allappoq Otto Sandgreenip kalaallisuunngortitaanik. Ajoqiunitoqaq asanartoq Elias Gideonsen allallu ilagalugit oqaluffimmukarpunga altarip saavata pinnersaatissai ivertillugit kusanaqisut assullu tulluullutik. Taamatut seeqqumiarfiup oqaluttarfiullu utinikuusartassai tulluutivipput. Juulliaqqami oqaluffinnguatsinnukaqqippugut. Ulloq tamaat ulapputeqaagut, suna tamaat nammineq sanasariaqaratsigu, juullip orpianut allaat. Orpik ajoqilu marluullunuk seeqqumiarfiup saavanut inissipparput. Nalunaaqutaq sisamanut ulapikkunnaarput assukkersulerlutillu, assuutiviilli juullip ulluanut utaqqisinneqarput. Nalunaaqutaq tallimanut naalagiat isaalerput. Oqaluffimmi qaamalluartumi qinnut atuarneqareermat inuppassuit atorpaat unnuaavoq nunataarpoq. Juulliaqqami siullermik tussiutit kalaallisut marluk tussiarneqarput, iivangkiiliu kalaallisut tussiut iivangkiiliulu qallunaatut. Taava kalaallisut qallunaatullu tussiartoqaqqippoq, pilluaqqussutip ataatarpuullu kingornagut angerlakaavugut. Aqqutaani angut naalagianngitsoq iserfigaarput, napparsimaqisoq toqungajalersoq. Illuani piitsooqisumi iivangkiiliu atuarneqarpoq nunaqamminit silatangiarneqartillugu. Tassa Erik Jespersenip Aasianni 1906-imi juulliaarsiornertik Christian Ludvigsimut taama oqaluttuaraa. Tulliullugu tigusiffigissavakka Avanersuarmi ajoqersuiartortitap Gustav Olsenip ullorsiutai 1909-mi taavani juullisioqqaarnertik pillugu Gustav Olsen ima allappoq. Adventip sapaatai aallartimmata nunani kristumiuqarfiusumi juulli eqqartorneqarlunilu qilanaarineqalereerpoq. Inuusuttut nuannaartut juullisiutinik ilinniarput inngilit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarnermikkut peqatigisinnaajumallugit. Taamaaliornermikkullu kristumiut uummatimikkut juullisiortut nuannaartinniarlugit. Tamakku juullimullu piareersaatit allarpassuit maanna eqqaalerpagut Guutimik nalusut akornanni ukeeqqaalernitsinni juulleriartulermat. Inuiaqatittali maaniittut tamakku tamaasa paasinngilaat. Juullip ullui taakkununnga ullutut allatut iinnarput. Maannali tassa juullisiulerpugut inuiaqatitta nutaat taakku ilaannik ilaqarluta. Qimusserpassuit katillutik qulit tikerarsimapput. Alupaartaramik meeqqisarlutillu inuit 30-ullutik. Taamalu tamatta katilluta inuit 80-iuvugut, maanimiunut ikittunut naleqqiulluta amerlaqaluta. Ajoqikkunni juulliararsiorluta naalagiarpugut. Oqaluussivorlu Isajap allagaani kapitali 9, versi 2 najoqqutaralugu. Tassalu inuiaat taartumi angalasut takulerpaat qaamaneq angisooq, toqup taartitaani nunaqartut qaamasup qaammarsarluinnarpai. Naalagiareeratta initsinnut orpiliaqarfiusumut iserpugut. Juullimut pisatsersornissamut pappialanik palasi Ostermannikkunnit pisimavugut, naanernillu qorsuusunik pissaqannginnatta orpiliarivagut tuttut nerisaat issuatsiaat. Nimeruminaakkaluartut pisatsersoriarami naneruusersorlunilu kusanavippoq. Mikigaluartorlu meerartavullu nuannaarutigeqaarput. Tamanilli annerusumik inuiaqatigut nuannarinnillutik tiguartisimapput. Juullisiummik atuereeratta naatsumik oqaaseqarfigaakka maanna misigisaat aallarnerfigalugu juullip isumaanik inunnullu kristumiunut sunik pajuuteqarneranik oqaluttuullugit. Juullisiummik tussiaqqereeratta palasi Ostermannikkunnit poortugarsiassat ammarneqarput. Ostermannikkullu juullimut kissaassissutaat atuarneqarlutik. Taama ilaquttanit ikinngutinillu allagarsillutalu tunissutisigatta kristumiunillu allanit qinnunneqarluta assigiinngitsutigut ikiorneqaratta nakussatsissutigeqaarput. Juullip ulluani uanga naalagiartitsivunga, inuiaqatittalu ilarpassui aamma naalagiaqataapput. Adventip sapaatai atuutilermata najoqqutassat nutaat atuleraluartut maanili juullisioqqaarnerput inuiaqativullu pillugit juullip iivangkiiliutoqaa atuarpara. Unnukkiartulersoq illunut pulaarpugut, ikinngupput Ulloriaq siulliullugu. Inuppassuarnik isersimasoqarput inissakilliornarluni, arnat kiluartiterlutik angutit ippatini inissaqarniassammata. Isersimanerpulli nuannareqaarput. Juullip ulluata aappaani ajoqi naalagiartitsivoq Stefanusi najoqqutaralugu. Kingumut inuiaqatigut ilaapput. Unnuup ingerlanerani taakku uatsinnullu qiimmassarniarluta sikumut aterpugut arsaallutalu. Aamma illutsinni assigiinngitsutigut nuannaarsaqatigiippugut assigiinngitsunnguanik akissarsiassaqartitsilluta. Taama ikinngutigiilluarneq taakku uagullu nuannaarutigaarput. Taamaalilluta juullip ullui atorpagut inuiaqatigut pisinnaasatsinnik nuannaarsarniarlugit. Anginerusumilli nuannaarutigaarput qujaniutigalugulu oqaloqatigiittarnivut naalagiartarnivullu suunngitsuutinngimmatilik. Maanna tusagaat tamarmik taakkunani sorlaninngikkaluarput. Iivangkiiliuli kinguneqanngitsumik oqaluussissutaassanngilaq. Gustav Olsen, Avanersuarmi 1909-imi juullisioqqaarnertik pillugu taama allappoq. Tamassi juullimi pissuaritsi. Ullumi tassa juulliaraq nalliuttorsuillu aallartippagut. Juullisiut pingaartilluinnagarput nikuillutalu atortagarput Guuterput qutsinnermiu ulluni nalliuttorsuarsiorfitsinni tusartalissavarput, taannalu ullumi eqqartulaarniarpara. Juullisiuterput taanna Rasmus Berthelsenip erinniaralugulu taalliaraa. Qangarpiaq suliarisimaneraa ilisimaneqanngilaq. Saqqummiuteqqaarpaali Nuummi 1858-imi naqitannguami ima qulequtalimmi: Tussiutit erinallit nalliuttorsuarni atortakkat, katersuisoq R. Berthelsen, Nuummi Avannarliit Naqiteriffianni 1858. Tassani naqinneqarnermini allaanerulaartunik oqaasertaqarpoq imaakkami: Guuterput qutsinnermiu usornarsingaarli, nuna eqqissineqarli, tipaatsungaarillu inungaa annaatissaqaleravit. Illernartoq Guutiusoq qilammi Naalagaq pimmat nunarsuatsinnut nuannaarneqarpoq inunni Hallelujah annakkamik. Taamatuttaaq taallaqarluni ilaavoq ajoqersuiartortitap Tyger Sørensenip tussiutini 1872-imi naqitertitaani. Kisianni eqqumiiginarsinnaasumik ilanngunneqanngilaq naqitani Rasmus Berthelsenip nammineerluni saqqummersitaani 1862-imi, 1864-imi, 1877-imi, 1881-imilu. Aamma Rasmusip nammineq 1877-imi saqqummersitamini qulequtsikkamini tussiaatit R. Berthelsenimit ajoqersuisumit Guuterput qutsinnermiu ilanngussimanngilaa. Naak tussiutit ilanngutami 62-iusut ilaat 38 nammineq taalliarisimagaluarlugit. Guuterput qutsinnermiu ullumikkutut taallaqarluni aatsaat naqinneqaqqaarpoq tussiutini 1885-imeersuni taaguutilinni Kristumiunut tussiaatit. Aallaqqaasiutigisartagarput inngilerpassuit Rasmus Berthelsenip nammineq allagarinngilaa. Aatsaalli tussiutit 1907-imi nutaanngorsarlugit naqiterneqarmata Rasmus Berthelsenip toquneranit ukiut arfinillit qaangiuttut ilanngunneqarpoq. Kia taanna erinniaralugulu taalliorsimaneraa ilisimanngilarput. Juullisiutitut pingaartitatsinnik taalliortoq erinniortorlu Rasmus Berthelsen ilisarinialaariartigu. Rasmus Berthelsen inunngorpoq juulip qulinganni 1827. Nammineq oqaluttuarsimanera malillugu umiami angajoqqaani Amerlumut aavartillugit. Eqqaamasalikkersaarutimini inunngornini ima eqqaavaa: Inunngorsimavunga umiami tuttullu amianik oqorutserneqarsimallunga qiunnginniassagamalu umiami tupigisaliorsimapput. Inunngoramagooq ersinangaarama angumma aterutsersimavaanga kikkiik inuunerma sinnerani ateruserisannik kalaaleqatimattaaq akornanni. Rasmusi ajoqiuvoq. Ikittuinnaalli ilisimagunarpaat peqatiminut naleqqiulluni immikkorluinnaq atuartitaasimanera. Aqqanilinnik ukioqarluni Sisimiuni palasimit Vandalimit atuartinneqalerpoq ilaatigut danskisut. Ilinniartitsisuni aallarmat kingoraartaani Steenbergimit utoqqaanermit atuartinneqarpoq. Taassumalu sulissuteqarneratigut 17-inik ukioqarluni 1844-mi Danmarkiliartinneqarpoq. Palasimillu Andersenimit Amagerimi atuartinneqalerluni. Rasmusi Amagerimiippoq ukiut sisamaat qiteqqullugu Nuummukarlunilu 1847-mi. Tassani ajoqersuisumit Nikolaj Edinger Ballimit ingerlaannaq ajoqitut soraarummeersinneqarpoq. Soraarummeerluarami ukioq taanna juulip qulinganni ilinniarfissuarmissaaq ilinniartitsisutut atorfinitsinneqarpoq. Taamaalilluni Rasmusi meeqqanik ullaap tungaa atuartitsereeraangami ualikkut ilinniarfissuarmi ajoqiitissanik atuartitsisalerpoq. Rasmus Berthelsen ilinniarfissuarmi ukiuni 53-ini ilinniartitsisuunermini ajoqiitissanut sunniuteqarsimassaqaaq, ilaatigut erinarsornermik, nuutit atorlugit pattannermik, qallunaatoornermillu ilinniartitsisuusimagami. Rasmusi nammineq eqqumiitsuliortuuvortaaq, taalliornermi saniatigut erinniortarluni qisummullu kigartuisarluni. Ukioq 1897 juulip qulinganni ajoqersuinermi sulinermini ukiut 50-inngoramigit nersornaammik saqqummiulerneqarpoq, inuunerminillu oqaluttuani aamma ulloq taanna saqqummiuppaa. Rasmus Berthelsen napparsimagaluarluni kingullermik oqaluffimmi sulisimavoq juulliaqqami ukioq 1900 ileqqumisut ilinniartitaminik tussiartitsigami. Rasmus Berthelsen januaarip sisamaanni 1901 toquvoq qulingiluaannilu ilisaalluni. Ilisaaneranut atatillugu taamani ajoqeqataa Christian Rosing oqaluussinermini ilaatigut oqarpoq: Amerlasuatsianik taalliugaqarpoq pingaartumik nalliuttorsiutinik. Taakku ilagisaat Guuterput qutsinnermiu tusarneqalunilu nuanneqaaq, taassumalu ajoqitoqqatta kingulissatsinnut allaat eqqaaneqaatissaasa ilagissavaat. Taamaalivorlumi. Ullumi juulliaraavoq. Qularnanngilarlu ilavut meeqqanit unnugu silatangiaaffigineqarumaartut. Silatangiaaneq qatanngutigiinnianit kingornussaraarput. Aamma qatanngutigiinniaqarfiunngitsuni siammarsimasoq. Qatanngutigiinniat ilagiissitik inuiaqatigiinni inissisimanerat malillugu ullulersuisarput. Soorlu aappariit ulloraat decembarip 26-at, nukappissat ulloraat decembarip 28-at, niviarsissallu ulloralugu poorskip ulluata aappaa. Kiisalu meeqqat ulluat juulliaqqap unnukkuutaanik taaneqartarpoq. Tassani meeraaqqat atuartullu aqqaneq-marluk tikillugit ukiullit naalagiat soraalernerisigut naneruussisartinneqartarput. Christian Tobiassen allappoq. Juulliaqqami naalagiat unnukkut arfineq-pingasut missaanni soraartartut naatsorsorsinnaavarput. Qatanngutigiinniani ilaasoq alla Jakob Eugenius allammat decembarip 24-anni unnukkut nalunaaqutaq tallimaniit arfineq-pingasut tungaannut naalagiartarput. Taamaattumik meeqqanit naneruarfilisartunit juulliaqqami silatangiaaffigineqarutta eqqaaginnartassavarput ileqqut amerlaqisut qatanngutigiinniat nunatsinnut eqqussaasa ilaat ileqqutut nuannersutut suli ulloq manna tikillugu atorneqarmata. Nunatsinni illumiit illumut silatangiaaneq siullerpaaq pisimavoq juulliaqqami 1744-mi. Taamani qatanngutigiinniat ilagiit ataatsimoorlutik Saqqarlerniit qapiarfiusaaq sinerlugu kuussuaq ikaarlugu Nuummut ingerlaarput. Ingerlaaqatigiit illut tikikkaangamikkik tulleriiaarlugit silataanni unillutik juullisiummik tussiartarput torlorlutillu. Illut naasareeramikkit qatanngutigiinniat ilagiit avannarliillu danskit ilagiivi taama taaneqartarmata Hans Egedep illuata ilaani Nuummi ilagiit naalagiartarfinnguanni naalagiaqatigiipput. Naalagiaqatigeereeramik qatanngutigiinniat Noorlernut angerlaleramik aamma illut tamaasa silatangiaqqeqqaarlugit aqqutertik atorlugu Saqqarlernut uterput. Taamaalillunissaaq inersimasunut ammartagaq aamma uagut naggasernialissavarput. Tamassi juullisiorluarisi ukiortaamullu iserluarisi. Naggasiullugu atussavarput Guuterput qutsinnermiu. Taanna pisarnertut inuttoorlugu kigaatsorsuarmik akunneqanngitsuusaamik qatanngutigiinniatut Nuummi ilagiinnit tussiarneqarpoq Christian Grossmann pattattoralugu.